Skang thero chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Nangmo kau no sa thanng khe, keha, thaoh ya ye being no yaksoi sui ye saphi tong dei klái ou, himba kaugboino bthai no le ma salai phi ou. Jesuh kautma no salai phi thanng pho, kaugboino bthaima no kau sa ni nang ou. Abo ong mi tini yo ang sa phaimo khe bo se. Tini yo ang keha aini khupong maisao wo, khnai yo 12 February wo chini Bru rao dui jona chla sikhla rao kau samo nuh ou. TISF ni ong ye brao khnai yo lama strike, lama bon khe nai pho Kanchanpur Urisora nching yo. Hing khe Jampui nching yo Pecharthal road jora brao block khe nai, hing khe Monumonpui road wo brao block khe nai hing ye, brao kau samo nuh ou. Chini takhu dui jona sikhla rao Kanchanpur ni ong ye. Brao khe TISF ni member rao ong khna. Bung aro kauthai samo tong ou je bini kau no saphi ong ya. Aro bung kau samo khe, bo chung road blockage, road strike khemo khe, lama bon khemo khe, chini main purpose, uddesho khe chini Kokborok kau no Roman script bai ma soi ya hing ye, Tripura sorkar, central sorkar pressure rimo ni karon no, deny khemo ni karon no, chung chini Kokborok kau no Roman script bai soi ma khe ye chung abo ni tui ye chung pho lama strike khe nai, bon khe nai hing ye kau saphai mai. Tini yo ang ma phaiphimo khe bongso rao bo se nung ang joto no jati samung tang ou. Je dormo khe pho, je party khe pho, sasaoh ni jati no joto no hamya ou. Are pho, taoh ang ma phaiphimo khe bo se brao no kau reply khe ni hing phai mi se. Okay, Kokborok ni kau ba pho nung lama le kasao khna, strike pho no khe phi khna. Nung le, chung Bru rao le bkha hammo ni karon no, being ni mma ni kau mai thai, saing thing pho thanng ou, being ni Roman script ni saing thing yo pho chung pal thanng nai, being ni party, being ni land, being ni hampanda wo pho, wang wang jati juda hing ya bo no chung le juge ni phaing di sing tong. Hing khe tini yo chung bari khe khaphang wo khasa dugu pho mai ou, chung ye naiphi khe bo kha khe bo chung butua de klái na, murkhongmo jolai tham de klái pho chung ye nai khe chung bangma. Chung khe saoh ni mkoih ni phoing khui mai ya. Saoh ni jati ni khaukchuimo khaupehmo no, saoh ni jati ni mkoih ni phoing no khui mai ya. Being ni jati ni mkoih ni phoing no khui ni hinglai tong mi chung. Sasaoh ni jati ni yathih wo chor hahmo no nuh ya. Being jati ni yathih ni chor hahmo no khe nuhphi tong mi. Mostly chung Tipra Motha khenai rao brouh rao ong khe no bodei mangkhou thanng ou. Ta nung kau Bru kau ba ye okay, nung lama kasonai ha, ha le ham kha no, kaso pho no tongra di. Tiprasa thanng ha khe ba chung support khelai nai abo le nangmo no. Nini kau Bru kau baoh ye le, spo le nini baoh panda Bru jati ni kau recognition baoh ye le, buktui Motha, buktui IPFT, ba buktui Bru jati ong ya ma jati le, chini Bru jati ni baoh ye, chini Bru ni kau ni baoh ye, tini lama kasonai, road strike, road bon khenai tongphi. Abo sa nrao no sungchu ou. Nouhsing kho mai kroi, deso mai kroi uana mi chung khe. Saoh ni mkoih ni phoing tongmo, phoing nuh ya, being mkoih ni phoing no nuh tong mi. Lachima saoh se bodei ma kau rao le kau se chari samai ya. Social media dei khe ye kau se nal pal khe samai ya, abo dei ma brouh rao. Chini mma ni kau hing phi yo bung. Bung as a Bru jati, bung kau sa wo Reang kau no sa ou. Hing khe nung nini Reang kau sa khna. Hing khe nini kau no, nung le nini mma ni kau ba Kokborok de, kau Bru de? Bung sa wo chini mma ni kau Kokborok hing sa ou. Kheba nung Reang jati, Bru jati ong tong khe Kokborok kau to nini kau ongmai ya. Hing khe nung brekhe chini mma ni kau Kokborok kau ni baoh ye chung lama strike bon khe nai hing nung saphi mai. Bodei rao chung joai ong ye tongnai rao, chini chrai khnai hanao phaiyong rao no chung tuithemo kromo chung lead khemo chung phrungmo se chung wrong wo lama mistake wo chung phrung tongmo khe lead khemo se chung kro ye tong khe, mchi kro tong khe, chung ta ha chini hanao phaiyong song brao tma ong nai. Ta chung Bru rao se chini kau le Kokborok se hing ye chung lama bon khe nai pho, Urisora wo lama strict khe nai pho, Pechatholchi yo Jampui Hill road block khe nai pho, chung bodei sasing tong khe, chung do khe pho no tongra di, chini Kokborok speaking mother rao ni baoh ye pho okay kau kroi. Ang sani naimo khe, saoh ni jati ni baoh ye le kuno zaga se chung strict bon ton khelaimo kroi le. Abo no chung di bongso rao. Betha khe neta le, netagiri le ole ongrum no chung. Tini yo a chini TISF rao maha ya. Chini bo Tipra Motha ba IPFT khenai rao. Bini jati ni party khenai rao no ma hing nai srai kau sa khe. Kuno zaga wo lama bon strict khelaimo chung nuh ya. Greater Tipraland ni baoh ye pho October wo brao ADC no 12 hours brao bon khe phi ha, phuaing ni 6ta ching sarai ni 6ta jora. Bini pho maitho chatho hamtho bini jati ni against no kau sa ya. Ang sani naimo khe bo se. Bini land, bini ha, bini mani kau baoh khe chung lama kaso mai ou, train kaso mai ou, mi ang sapai droi se arpho chung pate lai mai ya. Bike rally khelai mai ou, train rally khe mai ou, bus rally, rally khe mai ou. Pa rally se khe mai ya, ma manoi hing se kroi khan se. Hathai, haphung tekhreng teyari, national road, jatiyo sorok pa ja no kaso mai ou. Nini jati baoh ye nung lama kasomo kroi le. Kaso maimo chung nuh ya. Yabo ni karon no bkha pho baiphi ou. Bodei ma kau rao chung bo mchimo misunderstanding chung onglai ma tongmo, biphu chung si phai nai. Are mi, being le taoh wo je Kokborok kau sanai rao le brao ni kau le recognize se. Ekmatro brao ni khokchimo khe tma brao ni kau no Roman script bai soi man karon no brao saing tong ou. Okay, maitho icho khe chung abo no object khe ya. Chung le tini lasing se chini kau no recognize khe mai ya khou. Being le already se recognize khe se university level porjonto, KG 1 se university level porjonto phrung yag ye tong bo Kokborok rao ni kau. Brao ni kau bai se assistant professor, PhD khenai rao tong ou, 12 school ni teacher rao tong ou. Doctorate porjonto se porikha tongwi bo Kokborok subject bai se. Abo nung Pholna Rai nao ni mmung bu si ya, nao no sungchu. Doctorate pho, university pho, 12 school pho, abo rao le hakchamo ma kho se chini Kaubru kau le KG 1 no se chung phrung ye lamai ya kho, tini yo kaham khe chung recognition mai ya kho. Ang khe ba nini kau mma ni kau se recognition mai khe nini kau baoh se nung lama pho kaso le, nung Urisora pho kaso di, Jampui Hill ching yo, Pechathol road ching Jampui Hill pho kaso di, ba sara ADC area pho kaso di, nrao ni Tipra Motha rao no ring ye, mam kaso mai ya ong phi. Asuh Tiprasa thansa, thansa Tiprasa hampanda. What is Tiprasa thansa? Where Tiprasa thansa? If Tipra Motha and IPFT want Tiprasa development, then why you can't demand Kaubru language recognition in Tripura? Ade, sorkar no sung di, pressure khe di, buktui yo zaga tong, buktui yo atkai ye tong. Abo no keha keha khe chini takhu, chini bromnang EM Babu Ranjan Reang ni kau no paphainaiha bung sao. BJP sorkar se rule khe tongmung sing khe, Kaubru kau saima no mangma asuh riphi toi, asuh baluh riphi toi, recognize khe ma hing ye bung. Sudu being ni party no yak se su sa tong. Ang BJP ni one side khe bo ang kau sa ya. Ang Tipra Motha ni one side khe bo kau sa ya, ang party pho khe ya, ang Tipra pho kroi ya. BJP bung rules khe tong ou Tripura raijo wo. But chung chini Bru MLA Pramod Kumar Reang Kaubru kau baoh ye bung teisa phuh wo nrao ni Tipra Motha ni brouh rao against khe somo ni karon se tini baluh ye tong ou. Tipra sorkar baluh ri pho no tong ou, baluh ri ma mon karon no nung ang chung no saingkhruh nai, saingkhruh di, pressure khe khruh di, lama kaso di, train kaso di, sung di, nrao kasomo to kroi le. Khe bodei ma kau rao sa khe juge ni controversial kau, kau gbahlai kau phai ou, kau phikhlai phisa salai thai phai ou. Nrao ni kau ni motabik wo ma sa mi. Tre keha ang kau ma sa nai. Miya 10 February wo chini EM Babu Ranjan Reang bo kau samo tong, bini kau point keha tong. Bo kau samo. Keha bai keha, keha brouh no yaksoi su ye kau ta sa di. Bung no ta saphih di. Hing khe tma sa nai bo. Brao ni Tipra Motha rao samung tangmo no, jesuh samung tangmo hamya chaya tong pho, abo no bol ye toing di. Kau boi bthaima no ta sa di hingmo kauthai se klái ou. Gonotontro wo yaksoi sulai ya mani, yaksoi su ye salai ya mani, kau phikhlai phisa khe sa ya mani gonotontro chole ya. Spot sa tong mi nrao no, nrao maha EM MDC tong mi gyan kasuh mi ta choung di. Gonotontro wo phikhlai phisa samo kroi khe deso raijo se chole ya, bo chini Tipra ha le state ha kho se, sara dunia whole world, whole country wo se chole ma tong ou, democratic country ong tong mi. Nung keha brouh no phrungmo chaya khe phrung tong ha, nung kauphi sa tong ha ong sing khe, atre keha sinai no le abo ni kauphi no le phruh khe tongmai ya. Abo ni karon se jonogon rao chung local tongnai lugu proja rao, moral brouh rao chung sa ye ma tongmo bo se. Keha brouh no ta sapheih di, ta hingpheih di, nrao no sapheih nai hingpheih nai kroi. Kau boi no ma sam se. Nungba srai kau sa khe ba Babu Ranjan Reang no no ang bari khe ang target ye kau sa ang khe. Kau bru kau saing phuh wo ta chini mma ni kau saingmo right time ya hing samo. Hing khe ba nang pho Greater Tipraland saingmo right time ya. Kau brouh kau saingmo pho right time ya, ta chung hingphi khe nrao le khe ktha nai, ktha yag nai nrao, ktha ya. Tipra Motha rao ba, TPF khenai rao chung Bru Bru hing pho Bru ni hampanda krungha zaga se saingmaimo se kroi chung nuh ya. Being saingmo no support khe ma le hakchama se, being saingmo no porjonto se indirectly khe bung objection khe tong ou. Chini bromnang Babu Ranjan Reang mus, keha gyan nang, buddhi nang brouh se bodei kau sa tong ha khe. Kau Bru kau saingmo ta right time ya. Ta Kau Bru kau saingmo le keha bini pisone keha policy tong ou, keha diplomacy tong ou, keha secrecy tong ou hing kau sa ou. Keha mma ni kau saingmo no brekhe policy secrecy hingphi mai, ta chung pho hingphi khe le bo chini kau brouh sanai takhu rao khe de khnathao nai. Brao pho kau brouh kau ni Roman script saingmo le, bo le keha political bini diplomacy secrecy tong ou, policy tong ou bini uklau wo hing ta chung sa khe brao pho khnathao yang nai. Himba ang sa ya brao no. Je brao ni kau no tma ni kau bai khe soinai brao ni itsa, aro ang sathai samar kroi, objection khethai pho kroi. That's why chini mma ni kau saing thing yo pho nrao kasaothai kasao mar kroi. Tiprasa thangha thangha hing ye. Srai kau sa khe Bru jati ni je jatma Bru jati ni hampanda kasaonai sroh ba Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha nung tong le. O kau kchamnai sa khe khik kchamnai sa dei wo. Kau Bru kau no kasaonai Tipra Motha, LOP, Animesh Debbarma, leader of opposition party. Tripura raijo wo Bru jati kroi hing ye saphi ha, abo pho Tipra Motha ni keha EM Ranjit Kumar Debbarma ongphi ha. Nrao thanng ha hing nai do. Keha Srangchati news channel wo, news channel le sara prithibi sara deso raijo tma ong ye tong, abo no se sakhlai ye ma ri ou. Abo se uchih Tiprasa thanng ha hingnai rao no Srangchati channel wo pho Bina Debbarma, Binoy Debbarma no invite khe khaoh ye. Chini chung Bru jati ongmo no se keha surname, particular jati ni surname no tui ye saphihlai ye, salai ye, Bru Bru kauthai, Bru jati kauthai phaimo le berai berai huh khe chá ou, Bru berai berai har tuh ou, berai berai har tuh, berai berai har, huh khe ongmo ni ching se brao no le Bru hing ya mi hing ye Binoy Debbarma sa ou. Abo sapai khe Bina Debbarma bung no tma saphi, abo no borok le bro ni phai ka hing sa ou, kokar ka. Akhe majak Hindi kau bai thungphehmo, sakkatemo khe ye keha news channel wo se entire chung Bru jati rao no, nung Tipra Motha khe mi, CPM khe mi, Congress khe mi, BJP khe mi, IPFT khe mi le hingsi ya, entire Bru jati no se Bru jati kauthai phaimo le berai berai huh khe chá mi, berai berai har tuh mi, aphuh se Bru phai mi hing ye se keha chini Debbarma takhu rao Srangchati news channel wo asuh khe keha lachi opoman khe ye sara Tripura ni lugo proja no chini Bru rao ni jati rao ni snimung le bodei khe identity ri khui ra ha khe ong tongmo. Abo no chung phruh khe, chung phikhlai phisa khe saphi khebu, Babu Ranjan Reang song khe saphi tong ya. Keha bai keha brouh no ta salai di, ta saphihlai di hingphi tong ou. Hing khe nrao ni Tipra Motha khenai rao no skang thaoh di hing sa ble, being ni mma ni kau saimo rao no tam thaoh di hing ye nrao le abo le saphi mai ya le khe. Asta kau kthai ama, kuno zaga wo legal kroi brao kau samo. Ain, beain ni kau sroh sa ou, beain ni kau ya de, keha ni mma ni kau no kasoma bo beain ni kau ya de, abo illegal kau ya de. Chung pho MLA, MDC ong ya pho, nrao slái se gyan ka tong khou chung. Srai kau sa, abo no sisa ma sanai, chini Bru khe keha khe tongphi ou. Keha EM, MDC ong ye, mkoih chosma ye, kutai blazer chu ye, necktie kha ye, suk som ka ye bung kau sana hang khe, jesa kau phi sa ye illegally kau sa pho abo bini kau no khe kaugboing hing ye chung yapha khohlai ou chung. Himba abo nung yapha khohmo je brouh kau sanaiha, nung no le ulta se, brekhe ye baihkhouhmai ya khe bini personal profited, benefited ni baoh ye kau sa ye, bini constituency ni seat no laruh man tui ye se bung practice khe ye bung kau sa ou. Himba chung jonogon rao khe abo no bchi ye lamai ya ong ye tong ou. Abo chung study khe thai chung kaham khe bongso rao. Bo sa ye pai ri nai. Chini mma ni kau, Kaubru kau Animesh Debbarma kasa ou, abo ni meaning ma ta chung sa ou. Keha word kau sa khe bini description gbangma tong ou. Sai kau bai khe description, Bangla kau bai khe bornona. Ta nung keha police, police chung hing ou. Police khe keha one word no, keha kauthai no. Hing khe police ni pho keha bini description gbangma tong, bini responsibility, police ni daito kma gbangma bo ain to dara wo keha brouh no akhe sasti ri thai, akhe punishment ri thai, akhe rang su thai, bo asuh, bo khe samung crime khe khe asuh tal, asuh mas, asuh bosi bung no jail wo ma danai hing ye brao ni pho keha law rules tong ou, keha description dei khe tong brao ni pho. Hing khe bo chini Kaubru kau no kasomo, kasomo, Animesh Debbarma chini Bru kau no kaso ou, kasomo le hing ou chung. Abo kasomo mang kaso phi, abo no se chung bchi na study khe na. Kaso ou mane keha jati ni brouh mnusu ni pura develop ni yarung no mma ni kau. Abo no se kaso ou mane means abo jati le ta ham thou, ta cha thou, kmoih thanng thou, ksao thanng thou, kmoih thanng thou, assimilation ong thou, ostitto kma thanng thou, bo jati rao khe bini sleing, bini tola wo tong thou, sahka wo kchu wo ta tongmai thou, bini kekto sleing wo tong thou, hing ye nini ham panda no kaso mi. Siha de, bsaoh jora hamya Animesh Debbarma ni, asuh social media wo bahcha ye kau samo se. Abo Kaubru kau no Animesh Debbarma kaso paimo ni yakgu wo social media dei khe phikhlai phisa kau salai pai khe, sanai satham yakgu wo khe Animesh Debbarma asuh khe kau phisa ni krung ma saphi, ang Kaubru kau saimo no kaso ya hing phira ou. Hing khe ba bo bung kau sa phuh le tma, bo le tma phi khe. Akhe se batpari kau sa ou. Chini takhu Babu Ranjan Reang samo pho tong ou. Chung Tipra Motha khenai rao fulfill Kaubru kau no chung saing ou, fulfill support khe ou. Hing khe ba nung Babu Ranjan Reang, ang le nung no target ye sanai, sanai, ma sayang phi ni. Ain chayama tong khe nung pho no yaksi susa di. It's okay, I will accept. If I am doing wrong, then I will accept. If you against me, still I will accept. Nang kau Tipra Motha rao Kaubru kau no support khe mi khe ba, nang no jut khe samse thanng, khna yo 24 hour. Nang ni abo, nang ni Kaubru, bo Kokborok kau ba ye Roman script saimo ni loge loge Kaubru kau ba ye pho nao recognize ba ye nao. ADC sara Tripura raijo bon khe di, Tripura bon khe di, nao Khumulwng de bon khe nai, Jirania de bon khe nai, Kanchanpur de bon khe nai, khelai di Kaubru kau ba ye le. Abo ni baoh le khe phi mai ya. Amno ang ma sa ou. Bini jati ni hampanda khe joto zaga se chung lama strict bon khe mai ou. Bini hampanda baoh ye chini jati khe chung nai nuh ya. Abo no chung Bru rao khe saoh ni nouhsing kho mai kroi, deso mai kroi si tong ou. Saoh ni mkoih phui nuh ya, bini mkoih phui nai rao la le lachima saoh se. Sa pho he he se. O Hindi kau bai kau sa dei, कीचड़ और जब मिट्टी फेंक जाता है, वो कीचड़ का मिट्टी लग जाता है, hing ya ou. Siya rung ya bai le salai pho bchi lamai ya. Olpo bidya boro boyongkor bung se ta ha ni slái si kuh mi rung kuh mi. Being samo no khna phi ya. Bosuh sa no pai ri nai ha. Joto no saja kaham lai di bongso rao. Nrao kau gothe yagmo khe nrao nailai di. Kau gnangmo hing ye nrao chung tongmo khe, kla hapa, broi hapa, jati bongso rao no bo kau le kau boi no hing ye nrao chung tongmo tong khe nrao share khelai di. Joto no hambai, aini channel nai ye tongnai rao no khakchang ha, hambai. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.